Haleluya. Hi nga bela Xikwembu mavoko nakambe. Ha khensa swinene. Hi le ka siku lero saseka swinene. Hungusanyana mic ya mina yi. Hungusanyana. Ha khensa swinene loko hi kote ku fika eka birthday ya mufundhisi wa hina mufundhisi Mabasa mukhalabya u khalabyile a ngo mukhalabya u khalabyile a ngo mukhalabya u khalabyile aleluya hosi a yi pfuni hi katekisa hi vito ra matimba ra yesu mo ni xeweta xikarhi ka hina Vuhosi bya hina ha mi xixima swinene vakulukumba. Xeweta ndyangu hinkwawo wa ka Mabasa, maxaka ni vanghana, kereke ya Full Gospel Mninginisi. Ha mi xeweta vuyeni bya le kule na le kusuhani. Hosi a yi mi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Hi tele ku tsaka na mufundhisi wa hina. Aleluya! Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo. Hi lava ku ya ritweni ra Xikwembu. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Ha khensa swinene hi vito ra matimba ra Yesu. Se hi pfa hi va languta hina va tiaxara swa endleka mukhalabye va lava ku hi rhuma swin'wana hi xihatla va nga hlupheki se mi nga tshami mi mi pfa mi nga langusi nyana sayiti leriya mi fanele mi pfa mi langusa swa endleka va mi lava ku mi tshinela kusuhani hi ku mukhalabye u khalabyile halleluya hosi a yi pfuni yi katekisa mufambisi wa ntirho ha khensa swinene mi le ku fambiseni hi ndlela ya vutlhari ha khensa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla a hi yeni ritweni ra xikwembu A ni nga teki nkarhi wo tala ngopfu, vakhalabya a va swi lavi ku mi lehisa ngopfu. Aleluya. A hi yeni ka buku ya Joshua chapter number 13. Hi lava ku hlaya verse number 1. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Loko mi yi kumini mi ta hi hlayela yona. Xikwembu xi hi pfuna. Aleluya. Hi ta hlaya na 7 na verse number 10 ya chapter number 14 ya kwalano ka Joshua. Kumbe mo ni yi hlaya lero sungula yi ri Joshua chapter number 13 verse number 1 yi ri Canaan divided among the tribes. Now Joshua was old and advanced in years when the Lord said to him, You are old and advanced in years, and very much of the land remains to be possessed. Tsonga translation. Loko ma ha lava mo ni tlhela ni hlaya verse number 7 ya chapter 14 na verse number 10. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri Caleb's request. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought word back to him as it was in my heart. Verse number 10. Now behold, the Lord has let me live just as he spoke. That's 45 years from the time that the Lord spoke this way to Moses when Israel walked in the wilderness. And now behold, I am 85 years old today. Hlayeleni yona hi Xitsonga. Joshua 13 verse number 1. Hi ta hlaya na Joshua 14 verse number 7 and 10. Tsonga translation. Joshua chapter 13 verse number 1. Nhlokomhaka, Tindhawu leti a ta ha fanele ku tekiwa. Enkarhini lowu, Yoxuwa a dyuharile swinene, kutani hosi Xikwembu xi ku ka yena, U dyuharile ngopfu, kambe ka ha sele tindhawu to tala ta tiko leti mi faneleke ku ti teka ti va ta n'wina. Chapter 14 verse 7 ivi mi tlula mi hlaya na verse number 10. Kwalano ka Joshua. Joshua 14 verse 7. Loko Muxe nandza Nandza wa hosi Xikwembu a ndzi rhuma ndzi sukela eKadexe-Bariniya leswaku ndzi ta valanga tiko. A ndzi ri ni malembe ya makumemune, leswi ndzi nga tlhela ndzi ya n'wi vikela swona a wu ri ntiyiso lowu heleleke. 10 verse 10. Kunene hosi Xikwembu xi ndzi hlayisile, ndzi hanya hilaha xi tshembiseke hakona, ku sukela loko xi byerile Muxe marito lawa. Enkarhini lowu Vaisraele a va ri emananga, swi endle swi endle malembe ya makume-mune-ntlhanu, sweswi mina ndzi ni malembe ya makume-nhungu-ntlhanu. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni hi kotisi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Lava ku dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ma ha ri na ntirho. Mukhalabye ma ha ri na ntirho. I nhlokomhaka yeleyo. Ma ha ri na ntirho aka malembe ma 60 na walawo ma nga tata ma ha ri na ntirho. Kahle kahle munhu u na ti 20 tinharhu to tiya. 20 yo sungula hi liya loko ma ha ri vutshweni bya n'wina liya mi yi dya yi hela 20 20 ya vumbirhi hi loko mi richa 40 wa malembe loko mi ku 40 mi dyi ti 20 timbirhi ta n'wina vuton'wini ti herile a enge ti dyiwini to tala laha ti 20 timbirhi enge se ti herile 20 ya vunharhu hi loko mi richa 60 Se swi vula ku mfundhisi Mavasa sweswi se va dye ti 20 tinharhu se ti herile ti 20 letiya tinharhu. Se ka 20 ya vunharhu se i malembe ya phexeni. Mi vuya ku wiseni kwalaho. Kun'wana va pfa va ku extenda nyana u ta huma hi 65 mara se ko va ku fositeriweni kahle kahle malembe ma phexeni ma va ma fikile ku munhu a vuya a ku wiseni. Aleluya. Se hambi swi ri tano Munhu a vuya phexenini wa ha ri na ntirho. Laha hi hlayeke kona aka buku ya Joshua hi langusa ka verse number 13 verse number 1. Xikwembu xi ri ka Joshua, Na ku vona ku se u kuri ngopfu, na malembe ma wena se ma tele, se u khalabyile. Ma vo munhu a khalabya a za a voniwa na hi Xikwembu. Mi nga swi vona ku Joshua a khalabyile, Xikwembu xi za xi ku ya vukhalabya bya wena se na byi vona. U kurile. Mara wa ha ri na ntirho Joshua. Na ku khalabya ka wena na swi vona ku malembe se ma tele, na swi vona ku se u mukhalabye, mara wa ha ri na ntirho. Ku na tindhawu leti loko ku lwiwa tinyimpi ti nga tekiwangiki. Ni lava ku tiko ri ndlandlamuka. Ene murhangeri wa kona ku fanele ku va wena mukhalabya. U te tani, na swi vona ku u khalabyini mara ka ha ri na tiko. Ku na tindhawu leti mi fanelaka mi ya mi ya ti teka. Tindhawu ta matlhelo hinkwawo ma vo North kumbe N'walungwini na le Dzongeni na le Vuxeni na le Vupela-dyambu, tindhawu leti hinkwato ti fanele ti teketeriwa. Se swi hi dyondzisa yini sweswo? Swi hi dyondzisa mhaka ya leswaku loko se mfundhisi wa mina mi mi fiki ka malembe ya 60, se mi fiki ka malembe ya mahungu. Ah, i malembe ya mahungu, hi ta mi tisela mahungu. Loko swi nga fambi kahle mindyangwini ya hina, hi ta ka mukhalabye hi tisa mahungu. Se mukhalabye u fanele a hi pfuna. Se hi swi tiveni, tiyimiseleni ku twa mahungu. Ene n'wina mahungu ma ma tiva hi mhaka ya ku kahle-kahle rito news, ma ri vona news loko mi yi tsala news, kahle-kahle vo yi komisa news. Rito leriya ra news, N-E-W-S, news, Ri yimela North, East, West na South. Loko va za va ku news swi vula ku kwalaho i mahungu ma ku suka vuxeni, ma ku suka vupela-dyambu na le n'walungwini na le dzongeni. Hi leswi rito news ri yimelaka swona, ri yimela North, East, West na South. Se swi vula ku sweswi i malembe ya ku twa mahungu ku suka ka timheho hinkwato ta misava, ma suka ka vatukulu, ma suka ka va rixaka, ma suka kerekeni, mahungu lawa hinkwawo hi lava ku pfuniwa hi n'wina. Se swi vula ku lawa i malembe ya ku mi hundzuka layiburari hi mhaka ya ku hi ta ta hi ta lava ti-reference. Hungusani mike ya mina. Aleluya. Hi mhaka ya ku hi ta ta hi ta lava yini? Ti-reference aka n'wina mi kota ku hi pfuna. Kahle-kahle mo ni swi vekisa so, sweswi mi le ka malembe ya ku se mi Google, mi fanele mi hundzuka Google. Loko hi ta ka n'wina hina hi ta hi ku ma swi tiva ene hi lava ku huma na tinhlamulo. Hi lava ku huma hi pfunekile. Xikhalabya xin'wana xo tlhariha jaha rin'wana ri ya ka xikhalabya lexi ri khome njiya. Se loko ri khome njiya jaha leri ri ri ni lava ku vona ku mukhalabya luya u tlharihini na. Loko ri fika ri ku ni lava ku vutisa mukhalabya ku njiya leyi ya hanya kumbe yi fini na. Se njiya yona a yi hanyi. Se jaha ri ku loko vo njiya leyi yi fini ni ta yi tshika yi hanya ni komba mukhalabye ku a va tlharihanga. Loko vo ya hanya ni lava ku yi phata yi fa ku mukhalabye va ta swi vona ku hayi ya ve nge ni kahlekahle mina ni na vutivi kasi a ni nga swi tivi ku mukhalabye i khale va kha va hanya. Se jaha ri fika ri fika ka kokwana, kokwana ni byeleni la mukhalabye ku njiya leyi ni nga yi la ni khomi njiya la se ni byeleni ku njiya leyi ya hanya kumbe yi fini na. Twanani mukhalabye ku ve ri yini, ve ri n'wananga kumbe ntukulu wa mina swi tiviwa hi wena u nga khoma yona. Ku njiya ya hanya kumbe yi fini yi tiviwa hi wena u nga khoma yona. I marito ya vakhalabye walawo. Aleluya! I marito ya yini? Ya vakhalabye. Ene mukhalabye loko u ya u ku n'wi pfuna kumbexani mi ri xaka kumbe mi ri munhu wa le kusuhani u ta tshama a ka mi byela ku leswi u swi endlaku wo ti endlela wena. Loko u endlela mina swa kahle u endlela wena n'wini. Aleluya! Siku mi nga ta ku mi karhele hi mukhalabye mi n'wi chelela poison ku ta rhanga vana va n'wina va vuya xikolweni. Mukhalabye a ku hayi mo teka sweswo swakudya mi dya mi ya kuma ku fi vana va n'wina hinkwavo hi mhaka ya ku leswi mi swi endlaku mo ti endlela. Se mukhalabye loko a ri kona emutini u na nkoka. Xikwembu xi ku ku na tindhawu leti fanelaka ku ya tekiwa. Se swi vula ku Joshua a fanele a ya lwa nyimpi. A byeriwa ku mi teka na tintshava ta vo Lebanon. Why? A tshaveni ku na golidi, a tshaveni ku na dayimani, a tshaveni ku na copper, a tshaveni ku na swo tala swa kahle swa swicelwa. Se lawa malembe ya 60 i malembe ya dayimani. A ngo ku tshami dayimani laha xitulwini laya. Lawa hi wo malembe ya dayimani. Lava swi tivaka ve ri dayimani yi tiyile yi tsema xin'wana na xin'wana. Dayimani ya tsema kahlekahle dayimani yi tiyi ku fana na mati. Phela mati ma tsema xin'wana na xin'wana swi ya hi ku ma vekiwe ka pressure ya njhani. Loko mo vekiwa kahle ka pressure ya kahle mi nga wu tsema movha hi le xikarhi nxii wu hambana hi mati. Munhu a nga yima laha mati ma n'wi tsema milenge ya le miri wu ya hala hi mhaka ya ku swi ya hi ku mi ma veki ka pressure ya njhani. Se na dayimani yi tiyile. Dayimani a ku yi faya swi tika ngopfu faya dayimani hi mhaka ya ku ya dayimani yi tiyile. Se i malembe ya dayimani lawa. Hi lava ku vona ku ya emahlweni mi tiyisela swiyimo hi ku se mi hanya ka malembe ya dayimani. Hi mhaka ya ku na laha mi nga ta hi kona mi hluli swo tala hi langutisela ku mi ya emahlweni. Aleluya! Jehovha a ku tindhawu ta ha ri kona leti fanelaka ku ya tekiwa. Se a hi tweni ka chapter number 14. Verse number 7. Se hi twa Caleb a vulavula hi mhaka ya ku a Kanana vanhu lava nga huma tikweni ra Israyele a va ri 600,000 loko ku nga hlayiwi vamhani na vana. Se lava nga nghena a lava nga huma etikweni ra Egipta sorry a va ri 600,000 loko va ya aKanana. Se mara aKanana Ku hi ku ya fika 2 wa vanhu ntsena. Ku fiki Caleb na Joshua loyi hi vulavulaka hi yena. Lavan'wana i rixaka leri nga bebuleriwa mananga leri nga tiviki nchumu hi le Egipta. Se wa yima Caleb u ri aka Joshua, A ni se tindhawu ti le ku tekiweni phela. Se va teka na doroba ra Hebron. Se Kalebe loko a ri lahaya dorobeni, u ri, Heyi, phela ni tshembisiwe ndhawu leyi Muxe a ha hanya, nandza wa Xikwembu Muxe a ha hanya. Ene loko ni tshembisiwa ndhawu leyi a ni ri na 40 wa malembe. Loko ni tshembisiwa ndhawu a ni ri na malembe mangani? A ni ri na 40 wa malembe. Mara hambiswiritano, ni kote ku hanya 45 years endzhaku ka xitshembiso. Sweswi ni le ka malembe ya 85. Hambiswiritano, ni ri ka malembe lawa ma 85 matimba mo ba swihontlovila na ha ri na wona. A hi vulelani ngo matimba mo ba swihontlovila na ha ri na wona. A ngo matimba mo ba swihontlovila na ha ri na wona. Ha challengiwa laha, ha challengiwa. Mukhalabye wa 85 years wa yima a ku doroba lera Hebron ni nyikiwe rona na ha ri na 40 years se sweswi ni na 85 wa malembe hikuva swi teki 45 years before ni kuma ndhawu leyiwani se na yi lava hi ku matimba ma ku lwa na swihontlovila matimba ya ku hlongola swihontlovila swin'wana na swin'wana na ha ri na wona i mukhalabye yoloye i Caleb a ku ndhawu leyi i ya mina ma ha ri na ntirho mukhalabye ma ha ri na ntirho ntirho wun'wana lowu nga na wona na kwala kerekeni na kwala rixakeni ra n'wina i ku hi khongelela mi fanele mi hundzuka intercessor ya matimba mi khongelela mufundhisi wa n'wina mi khongelela kereke mi khongelela ndyangu wa n'wina mi khongelela vana mi khongelela vatukulu mi na ntirho wa ku khongela na ku khongelela mi na ntirho wa ku intercessor aleluya kereke ya hosi mi na ntirho wa ku intercessor mfundhisi wun'wana u kopiwa xivono xa ku va va ta va nyikiwa tiharhi ematilweni. Loko vanhu va ta va phaketeriwa tiharhi, a ni tiharhi mo nyikiwa xidlodlo phela na ku khesiwa leswi mi nga tirhisa swona. Se loko va nyikiwa tiharhi vanhu va helela ku sala xikhalabyana na xikhegudyana laha tlhelo. Se ku kumeka ku na harhi leyikulu na harhinyana yitsongo laha tlhelo. Se pastor yo vhe yi conclude ku ha Swi le rivaleni ku harhi leyikulukumba leyi ya mina hi ku hi mina ni ri mufundhisi wa kereke. Mukhegulu loyi a ri membara swi vula ku leyitsongo harhi i ya yena. Mara mufundhisi ka xivono xa vona vo ya va ya hlamarisiwa hi loko ku tekiwa dyiharhi ledyikulukumba dyi tlhandlekiwa henhla ka nhloko ya xikhegudyana. Ku tekiwa harhi liya yitsongo yi tlhandlekiwa henhla ka ka mufundhisi. Mufundhisi a va tikhomangi, vo vhe va yimisa voko va ku, Ni kombe ku vutisa, kasi mhaka ya ku phaka tiharhi laha matilweni yi famba-famba njhani? Se va ku, U vula yini? A ku, No, mhani langutiseli ku harhi leyikulukumba i ya mina, harhi leyitsongo yi nga sala i ya mukhegulu loyi. Se va ku, Wo hi ku byela mufundhisi, Loko u khongelela vanhu va hanya le kerekeni ya wena, i mukhegulu loyi a ku khongelela. Loko u khongela ku pfuka na vafi, i mukhegulu loyi a ku khongelela. Loko u chumayela kereke yi kateka, i mukhegulu loyi a ku khongelela. Se swilo leswi swi nga endleka hinkwaswo swa kahle aka ministry wa wena, i mukhegulu loyi a ku khongelela. Se wa deserve ku kuma harhi leyikulukumba. Swi hi dyondzisa yini leswi? Ma ha ri na ntirho. Ma ha ri na ntirho. Etempeleni hi kuma xikhegwana lexi a xi vitaniwa Ana. Xikhegwana lexi evuton'wini bya yena a nga tiphinangi hi ndlela yihi na? U nghene vukatini va tshama 7 years na nuna ivi nuna a hundza misaveni. A vheta a tibyela ku mi ni ya tshama tempeleni. A tshama tempeleni a za a va na malembe lamo tala swinene. Loko a ri lahaya, Yesu Kreste loko a humelela ku ta katekisiwa hi Simiyoni, hi kona xikhegudani na xona xi ri ka malembe lamo tala xi nga tsariwa ni le Bibeleni, yi ku loko Yesu Kreste a katekisiwa, na xikhegudani ana a xi ri kona lexiya xi nga tshama xi loveriwa hi nuna va ha tshami 7 years, a swi ta nghena hi nkarhi muni? Swi nghene hi mhaka ya ku mhani loyi kumbe mukhegulu loyi A tibyeli ku ni la ku khongela na ku khongelelela tiko ku ya emahlweni, a za a ya vona Yesu hi matihlo ma yena. A tempeleni mukhegulu a mi tshameli mahala, a tempeleni mukhalabye a mi tshameli mahala, ku na swa kahle swi endlekaku. Ma ha ri na ntirho. Ma ha ri na ntirho. Ko tala vakhegulu na vakhalabya va twa ingaku a va ha ri na ntirho ene hina lavatsongo ha ha taku hi lava jazi ra toto a va hi siyeli vanhu lava phe vakhalabya vana vakhegulu va khomi jazi ra toto va khomi ndzhaka leyinene se ku va hi kuma swa kahle a hi va landzeleleni hi landzelela Hi landzelela ku fana na Elixa loko a ka a landzelela Eliya. Eliya a za a vulavula hi nomo wa yena a ku, Loko u ni vona ni tlhandluka, u ta kuma leswi u nga swi kombela, mara loko u nga ni voni, u nge swi kumi. Hi mpela a landzelela a za a n'wi vona loko a tlhandluka, hambileswi a nga n'wi vonela endzeni ka xihuhuri, hikusa a ku ba xihuhuri. A swi olovi ku pfula mahlo endzeni ka xihuhuri, mara hi ku a lava swo karhi a langusa a n'wi vona. Loko a n'wi vona se a kuma jazi leriya ra toto. Vakhalabya na vakhegula va khome majazi ya toto. Va khome majazi ya toto. Ene loko va vulavula hi milomo ya vona va hi katekisa, ha kateka hakunene. Ene mikateko leyi yi nge susiwi yi vulavuleriwe hi mukhalabye, yi nge suki ku vulavule mukhegula. A mi katekisa a ku n'wana wa n'wananga kateka. Loko mi xi misiti xikhegula kumbe xikhalabyana xi vulavula mikateko xi ku xava timovha leto tala, ene himpela mi ta ti vona ti humelela hi ku mukhegula u katekisile. Vakhegulu na vakhalabye ma ha ri na ntirho, ma ha ri na ntirho. Ku va munhu a ri phenxenini a swi vuli ku swi yimile, swi herile, ma ha ri na ntirho. Swo tala swi tiviwa hi n'wina. Kahlekahle vutlhari byi na n'wina hi mhaka ya ku laha mi nga ta hi kona mi voni swo tala. Mfundhisi wa mina Malembe lawa mi nga le ka wona mfundhisi Mabasa, mo ni ku eka n'wina i malembe lawa ma vona 60 years hi ndlela yin'wanyana i malembe ya ku va se va hetisekele ma vona wachi loko yi ku yi rhendzeleka yi yi ku yi famba yi za yi ku o'clock hi lero loko mi ku 60 mi hetisekele ya vutomi se mi lava ku sungula ku hanya vutomi lebyintshwa ma tiva ku hayi A ma ha naveli leswiya na leswiya. Mi voni swo tala. Mi voni lava vo endla ingaku va mi rhandza va nga mi rhandzi. Mi voni lavaya va ku tiendlisa rirhandzu ra kona. Mi voni lava va ku mi tlakula va pfa va mi vuyisa hansi. Mi voni lava va ku mi jikela kwala ndleleni. Se loko se mi hetisekele leyi, a ma ha kokakokiwi hi swi swin'wana na swin'wana. Loko mi endla swa Xikwembu, mi swi endla hi matimba. Loko mi tirhela Hosi, mi yi tirhela hi matimba, hi ku mi hetisekele. Mi hetini? Mi hetisekele. Malembe walawa mi nge le ka wona, ah, na ha navela swo tala. Mara vakhalabye na vakhegula, ah, Loko mo n'wi pha hi mali ya kahle yi nga tshama nkarhi wo leha kwala yi nga ri ku tirheni ka nchumu. Va languseni kwala mi ku mo tshama na mali hi yi lava. Amen. Kumbe un'wana xifaniso xin'wana ve ri jaha leri a ri endli psychology se a ra ha ku vuya ra ha ku endla psychology kahle ri dyondzisiwile phela ku munhu ri n'wi approach njhani. Se a ku ri na na mukhalabye loyi a nga bejabeja sweswi swo beja se a rivele ku tshama a beja swo karhi kwala ku fambeni a nghenelela swa ti-competition se o wina ku kumeka ku mukhalabye u wini 200 000 se va ku leswi mukhalabye a nga khalabya hi ya n'wi byerisa ku yini ku u wini 200 000 hi ku swa endleka a tsaka va timeka phela se hi ta n'wi hi ta n'wi approacha njhani Se jaha leriya ra ha ku vuyaku xikolweni ra xichudeni ri ku, Ha, me ni ta ya ni endli psychology ni. Ni na manghenelo, ni ta fika ni va nghena kahle. Ha, ku nge vi na ti-problem mi nga zi mi chuha nchumu. Se va ku, okay, famba. Ivi jaha ri fika ri tshama. Ri nghena hi tidyondzo ta rona sweswi ri nga dyondzisa swona swa ti-scientific study of human behavior na swin'wana na swin'wana. Se ri boxa phela, ri ku, ah, mukhalabye, phela mi wini mali ya ku ringana 200,000. Twanani mukhalabye ku ve ri yini? Ve ri ha mina mali na ha ri ha tirhi na yona. Wo yi teka yi va ya wena. Jaha ro vhe ri tlula ri wa ri titivana ni ra psychology. Mara u te u ya pfuna mukhalabye ku va nga wi va titivana. Mara se ku titivala yena hi mhaka ya ku muyisa loyi wa ha ku vuya xikolweni a nge se tshama a yi khoma mali leyi yi n'wi wisa se he tana mi ta cheletela mati munhu se a ku papa eyi se ni na 200 000 se va languseni kwalaho swa endleka va ku va ta ku mi pfunela ho va kha va lava ku pfuniwa vanhu ho tlakulana la vuton'wini la mukhalabye ma ha ri na tiko Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa mi ya emahlweni twanani mhaka leyiwani ni heta hi mhaka leyiwani siku rin'wanyani muti wa kovo Josefa wu ya aEgypt loko wu fika Josefa u tivisa president ya Egypt ku Ku na vatswari va mina va nga fika la, papa va kona na vamakwerhu va kona laha tikweni. Se hosi yi ku, Hayi, wo ni va vona. Ivi yi ya yi ya va vona. Se ku navela ka hosi ya tiko ra Egipta a ku ri ku vanhu lava ko vo Josefa a va nghenisa emintirhweni, a va veka ka ti-position ta kahle leti nga ta va holela kahle. Hikuva Josefa already a tlakusiwile a ri prime minister ya tiko leriya hinkwaro, a rhangela swifundza hinkwaswo swa tiko ra Egypt. Se a lava ku veka voko vo Josefa endhawini ya kahle. Se twanani Faro ku ri Genesa 47 mi ta yi hlaya na vo verse number 3 mi yi rhelela na yona. Se twanani ku u ri yini e Faro. U ri aka vamakwerhu wa Josefa mi tirha ntirho muni ma ta ku vutisa yini la hi swihi swikili leswi mi nga na swona se ve ri hi na ntirho lowu hi tivaka wona i ntirho wo risa ntsena se va a ku na wun'wana ntirho mi tivaka wona handle ka lowo risa va ku hi tiva wolowo hi ku na papa va tiva wona na vokokwa wa hina va ti tivela ntirho wa ku risa se a ku se mi varisi va ku hina hi specialize hi ku risa ene ku risa swi ze swi lava ku yeriwa xikolo a ni wo byeriwa ku pfula tihomu tiya le ti vuya hi nkarhi muni u pfa u ya ti nwisa mati swi za swi lava xikolo sweswo swi fana no khata matisi mo byeriwa ku ri khisiwa ku yini siku rero mi vhe mi nge ntirhweni se Faro a ku du a ku ku hava un'wana va ku ku hava un'wana hina hi tiva wo risa twanani Faro ku ri u ri Joseph Teka vanhu lava, u ya u ya va tsemela ndhawu laha tikweni yikulu, u ya u ya va veka kona, u endla ku va ta risa swifuwo swa vona kona. Loko ko fika van'wana va suka tikweni ra Kanana, lava va tivaka ku risa, ni ta va kombela hi ku hi ndlela yin'wana swi tikomba ingaku na vanhu va swikili swo risa lava humaka hala. Se na mina ni na tihomu, ni lava ku va ni risela. Se a swi lavi ku va tlakusa mara vanhu lava a va tiva ku risa ntsena. Mara twanani, mfundhisi wa hina Mabasa a va langusangi xikili xin'we. Ku na ntirho lowu va tirhaka wona mara va tlhela va make sure ku va yisa vana exikolweni. Loko mo langusa vana va vona va na swikili swo hambanahambana. Loko se swi hlangana swikili leswiya laha mutini swi humesa nchumu wukulukumba. Va languseni kwalaho, mi ngo mi nga balansi hi xikili xin'we ntsena. Mi nga balansi hi xikili xin'we. Mina ni mfundhisi haleno ma ma swi tiva ku ni mfundhisi wa n'wina. Mara le kaya hi na khampani yo rhunga na nsati. Hi rhunga mpahla. Amen. Hi na khampani ya ku printa na ku photocopy na swi tele swi endliwaka. A hi depend ka xikili xin'we ntsena. Hala tlhelo se ni artist ni yimbelela tinsimu ta gospel i xikili phela. A mi depend ka xikili xin'we ntsena. N'wi mi khomeleni ka ku n'wi mi kota ku risa ntsena. Mi kuma ku hambi vo lava ku mi vekanyana ka position ya kahle a va swi kumi va ta mi nghenisisa ku yini. N'wi mi nga volomi ntirho tirhweni tirhani ku mi ngetelanyana tidyondzo kwalaya. Mi zamanya ku ngetela swikilinyana ka ku loko ti yi huma mintirho yin'wana mi kota ku nghena ka ti-position tin'wana mi tlakuka mi nga tshami ndhawu yin'we mara vanhu va khomelele ka ku hina hi kota ku risa. Hi ntirho lowu na vatswari va hina va tivaka wona wo risa, hi ta helela ku riseni na? Hinkwerhu pelapela rixaka hi ta helela hi ri varisi hinkwerhu. Vakhalabye ma ha ri na ntirho mukhalabye. Amen. Tihlayiseleni xikhegana xa n'wina kwala tlhelo mi ya emahlweni vana vatukulu vutomi byi ya emahlweni. Se munhu ku eka n'wina mukhalabye wa vukhalabye ene mukhalabye wa ha ri na ntirho se hi nga n'wi kwatisi mukhalabye hi nga endleni hi nga kwatisi mukhalabye swin'wana leswi hi swi vonaka a swi fiki ku hi va fikisela hi nga swi fikisi amen hambileswi ku nga malembe ma mahungu mara swin'wana leswi mi kotaka ku swi endla mi swi lunghisa swi lunghiseni hi n'wexe Aleluya. A hi ngo ha mi rhandza mukhalabya. A hi ngo ha mi rhandza kokwani dala. A hi beleni Xikwembu xa Haleluya. Ma ha ri na tiko. Xikwembu a xi mi endli tintswalo. Va ta hi tekela risimu va suka va yima.